tangkep. Gue geli. Ih, kenapa sih kantor jadi banyak tikus? Enggak lu. Langsung masukin plastik. Enggak, gue geli lihat badannya. Ih. Pak Dika. Iya, ya. Kenapa sih kalau tikus susah banget ditangkap, tikus di sini, tikus di sana sama aja. Susah banget ditangkapnya. Ini bahaya nih. Kenapa? Masa tikus ada di kantor polisi? Kayaknya tikus ini salah gedung. Kenapa? Harusnya banyak di kantor BUMN. Enggak, soalnya gedungnya lama. Kalau Gedungnya lama, gedung lama. Gedung lama. Yang di sana kan rata-rata gedungnya lama gitu. Katanya Copot. katanya tikus kantor. Tapi Kenapa? Gak pakai dasi. ya. Harusnya pakai dasi. Aneh tikus di sini. Di sini aneh. Kenapa? Gerakannya nggak beraturan gitu. Ya dia panik juga, Wen. Kalau Apaan gue kira tikus? justru ini biar tikus nggak pada kemari, dikasih kapur dipa nih. Oh Dipa, Harus. beda dong di Bang. situ mah. Tahu nggak kapur paling banyak ditemukan di mana? Di mana? Di India. Ya. Karina Kapur, Ya. Tuan Kapur, iya benar. Ini Arjun disebar. Kapur. Biasanya tikus itu tidak suka bau-bau yang menyengat kayak gini. Sama kita harus beli cuka putih. Cuka putih. Emang ngaruh? Ngaruh. Bau-bau asem gitu. Kalau gue sih nggak cuka putih ya, gue sukanya. Suka, itu suka. Itu suka. Kita sebarin sekarang duit 100.000 ya. Buat apa? Pengen tahu. Main mancing aja. Mancing tikus. Mancing penonton. Ya, Lagi Dika, keren. Keren Dika. penonton mah nggak usah cepet, 20 aja diembat. Bener itu. Iya. Bener. Enggak, ini lo mau mancing tikus pakai duit. Iya. Bagaimana ceritanya? Ya elah, kayak nggak tahu aja tikus kan paling suka sama duit. Beda tikus itu. Jadi Nah, alhamdulillah dapet tuh. dapat. Wah, Bang, aduh, perlu duit banget, Bang. Sampai Nggak uang mempan lah pakai begini, harus dikasih obat. obat yuk, obat. Ya iya. Ini beli deh. Lem. Ya, Iya, lem ntar. perekat. Kalau lem perekat mesti belinya yang warna hitam. Jangan-jangan di kantor kita tiba-tiba banyak tikus. Karena apa tahu nggak? Karena apa? Hubungan kita udah mulai renggang. Kan tikus termasuk hewan pengerat. Pengerat, bukan pengerat. Bukan pengerat. Bukan pengerat. Jangan samain kita Iya. sama tikus. Pengerat tuh kayak pengerat. Nah, Takutnya hubungan. kayak hamster, Ah. tikus, Gimana tadi? Sugar. bajing. Coba lagi. Jatuhnya kapibara nggak punya rambut. Saya teknisi. Ini padahal baju crop top tapi di gigi nggak crop ya? Iya. Tadi kamu bocah tau belakangnya apa? Apa tuh? Kids 13 tahun. Sorry banget telat. Aku tadi bawa Saya teknisi. Saya teknisi. Ya ahli listrik. Ahli listrik dari macam-macam benua, tapi kalau sambilan saya bisa tukang gebuk, tukang pukul. Dia Bisa benerin Atau- gerbong kereta nggak? Kadang-kadang, Kadang-kadang. Sabtu atau Minggu doang. Enggak bener. Terlalu banyak loncat, yang, Bu. banyak yang putus. Iya. Sama Mas security, Ciu ya? iya. Tapi kamu bener ahli listrik kan? Bener. Aku lihat biodatanya dia soalnya. Kemarin sore dia habis bertugas. Bertugas Dia habis apa? benerin listrik, dibelut listrik. Iya. Bisa aja. Masuk. Karena dia, kamu yakin kan? Yoi. Kamu yakin. Itu punchline-nya dia elah. Iya benar. Keren nih dia, keren. Keren. Mas siapa namanya? Mas Julio. Mas Julio. Saya tukang listrik dan kadang-kadang saya tugas amanan di pasar tapi yang non ilegal. Oh. Oh, yang Non-legal, non-legal. Contohnya apa? Contohnya? Preman berarti jatuhnya. Gue preman. Ya kau sekencang-kencang. Non legal, non legal. Juga preman. Ya ada apa aja Pak Dika kerusakannya? Oke, aku cek di situ berarti ya. Ya, lift ini nggak tahu kenapa suka error suka macet kadang-kadang. itu lift, Oh. Pak. Macet ya. Katanya ada bau juga dari tikus-tikus juga ya. Berarti Bau, banyak bener. kabel-kabel putus. Kabel banyak yang Ya, putus. putus. Kamu pasti punya keluhan yang sama kan? Apa tuh? Barang-barangnya pada rusak. Iya. Sama nih saya juga nih. Bapak siapa? Nah, Saya petugas Belanwir. Komandan pakai peta. berarti dia komandan. Marah aja Lucu orang. dia komandan. Ini barang-barang saya kayaknya digigitin tikus deh. Oke. Nyautnya. Tuh lihat tuh. Lihat tuh. Lah, jam. Barang baterai. Lah ini lihat tuh. Mana barangnya digigit tikus? Ini tuh. Oh. Tuh lihat tuh. Lah. Tapi kan ini nggak ada kaitannya sama tukang Iya. listrik, komandan.
Masa? Ini mah digigit tikus. Ada hubungannya sama listrik. Oh, ini kan tukang Tapi ini kan listrik. tetap aja kan saya juga punya keluhan. Ini sepatu siapa? Sepatu supir saya. Ngapain diurusin? Iya. Gak apa-apa lah bantuin. Ki, kamu kan asisten saya. Ganti baju. Bah. Malah kayak abang-abangan fitness lu. Apaan sih lu? Saya nggak habis fitness. Ini buru-buru masuk pengen ke kantor. Iya, iya. Nah, asisten tuh harus yang bagus dong, rapi juga. Ini betis sampai naik tuh ke atas. Kacau yuk. Dia bisa olahraga sama dia tadi. Olahraga. Oh, masih siapa nih? Ini ahli Nama saya ahli listrik saya. Ali. Julio. Ali. Oh, Bukan. Kerjaannya ahli listrik. Bukan. Ali listrik. Listrik. Bukan. Udah dianterin dulu nih ke saklarnya di Iya, belakang. bagian saklarnya emang Saklar aja nih. pusatnya Saklar. nanti di belakang dianterin sama... Belakang ya? Iya, tolong. Tolong ya Mas ya. Tadi saya udah coba tes satu nih. Heeh. Kita lihat ke saklar utama dulu. Mas ya. kita cek yang lain dulu ya Mas ya. Kabel putus. Akibat tikus ini ya Pak Komandan. Akibat Ya, tikus. Kabel putus. tikus merajalela tulis. Tikus merajalela. Ya. Akibat tikus merajalela, kabel putus. Akibat kabel putus? Merajalela. Merajalela. Hah? Si Komandan? Apanya? Nama judul apa? Iya, dua orang bingung ngobrol. Yuk kita cek. Ya, mari. Sekring utama dulu ya. Yuk, mari. Salah lewat sana sayang. Oh salah ya? Oke. Sayang lu Sayang punya aja. suami. Berat. Halo. Akhirnya datang juga. Bukan acara. Iya, baru datang. Iya bener sih. Loh, kok bajunya Ini Kok sama- maksudnya Pak Komandan? mau bajunya memperkenalkan sama nih sama buat saya? teman-teman semua. Saya lupa Minggir dah ngasih lu. tahu. Jadi ini kita kedatangan OB baru untuk memperbantukan di kantor ini. Dengar dulu tujuannya Kenalin aku dong. Aulia, aku OB baru di sini. Oh iya, semoga betah ya Mbak. Iya. Spesialis ngebersihin ruangan saya aja. Lah kok gitu? Lah iya. Oh iya, teman-teman aku bawa sesuatu buat kalian. Aduh, repot-repot deh. Ini ada cemilan buat makan-makan. Loh. Ya. Ini snack arisan ya? Enggak semua. Bohong dia. Enggak, maksudnya pasti Mbak Aulia abis ikut arisan. Pasti ngambilnya di ruangan Pak Surya. So tau loh. Makasih loh. Iya. Nih, contoh. Ya, baru masuk udah. Cari muka. Ayu nggak boleh begitu, Yu. Gak boleh begitu gimana Pak Komandan? ini Pak kan Komandan juga- nggak bilang-bilang sama saya kalau ada Saya OB baru. lupa, makanya saya kasih tahu hari ini. Ini ditugaskan dari pusat langsung yang mengirim. Kenapa tiba-tiba ada OB baru, Komandan? Ya karena kan saya melihat kantor kita ini sekarang kan udah lumayan besar. Ah. Udah gitu nih, berisik banget orang ngomong. Rasak. Ntar aja bisa nggak? Oh iya maaf. Jadi ini diperbantukan. Nggak usah pakai mulut. Supaya kantor kita jadi bersih. Oh. Contohnya misalnya nih, Ayu. Risik. Ayu, kalau kamu hari ini saya tugaskan mencari kotoran-kotoran tikus, bersihin maksudnya. Dibersihin bukan mencari. Yang cari Jangan dibersihin. Iya. Kamu bersihin Au. yang ruangan-ruangan kayak sofa, ruangan saya. Baik Pak. Ya. Ya, mulai ada. Galida namanya nih. Ah, lidah. Gadil. Gadil. Bagi tugas sama-sama lah. Ya bagi tugas harus seimbang dong. Jangan saya ngebersihin kotorannya. Yuk, Hah? Hah? lu habis dari kebun ya? Kenapa emang? Kegigit ular. Kenapa? Tangan lu hitam. Kaget gua. Tapi lu habis dari... Pak Aulia emang biasa bersih-bersih. Dia hebat banget. Dia lulusan bahasa Inggris juga. Lia. Kebetulan dia. Oh, Aulia Ya. itu lulusan bahasa Inggris. Nama sebenarnya Au doang. Au doang. Lia tuh lulusan dari bahasa Inggris. Lia. Oh, jago bahasa Inggris. Nama aslinya Au. Au. Oh, bisa bawa pesawat terbang. Ah, itu Au. Wow. Kasih Berarti kalau kita ada perlu manggilnya Au. tahu. Iya gitu. Tugas wanita ini adalah membersihkan kantor. Datang pagi sebelum semua karyawan datang, membersihkan setiap sudut ruangan. Tidak ada yang tahu bahwa wanita ini menyamar sebagai OB. Dan sebenarnya wanita ini adalah seorang si Dino. Aku ya? Ya bener dong. Masa
jadi Dino, ayo kalian jadi CEO. Hei, ngerti Ya, kata CEO nggak? ya. Hei, Ya, maaf ya Yu, gatel banget nih tenggorokan gua lagi batuk sama pilek. Ulang ya. yang benar Pak Surya. Ya. Ah, Tidak ada yang tahu bahwa wanita ini menyamar sebagai OB. Dan sebenarnya wanita ini adalah seorang... Pak Surya, Ah, sini. Sini. apa sih Sini. ini? Aduh. Sini. Aduh. Aduh. Jangan diterusin narasinya. Apa? Sini. Sini. Apa? Ntar saya jadi berubah yang enggak lagi. Kagak, gua... elah. Maaf ya Yung, gua lagi batuk dan pilek nih. Lah, emang iya sih, A. Ya langsung rendah lagi nada gue. Emang lagi musimnya, A. Jadi harus cepet diobatin biar nggak keterusan tuh, bahaya. Yuk tolong dong Yuk beliin obat batuk dan flu yang bagus. Tenang, Asurya. Ayu ini OB nomor 1 yang tidak pernah terkalahkan. Ayu selalu sedia ini nih, OBH Tropika Extra Menthol. Nih. Ini sih Yuk obat batuk keluarga gua ini. Ah. Yuk. Buat gua ya Yuk, gua lagi nggak bawa nih. Boleh, ambil. Cepet diminum ya, biar Ya. cepet sehat lagi. Ya bentar ya, aku minum dulu ya. Iya, ya udah, minum Kison. Gak bisa keluar nih aku. Nyangkut. Oh. Nyangkut. Bercanda aja lagi mau minum obat. Ayo, gua udah minum. Rasa mentolnya bikin lega tenggorokan. Batuknya juga cepet redanya. OBH Tropika ini variannya juga udah lengkap banget. Ada OBH Tropika Expectorant untuk batuk berdahak, terus juga ada OBH Tropika Extra buat batuk yang ada pileknya, dan ada OBH Tropika Plus buat batuk yang disertai flu dan juga demam. Dan yang paling penting, ini semua variannya udah halal. By the way, ponakan gue juga ada Yuk yang lagi batuk, pilek sama demam. Bisa nggak pakai ini? Nah, khusus buat yang anak-anak ada juga OBH Tropika Plus Anak dengan rasa jeruk dan juga stroberi. Jadi nggak akan bikin anak susah minum obatnya, Pak. Oh gitu, lengkap banget ya Yuk varian OBH Tropika. Ini buat gue semuanya ya. Dasar. Nih. Garuk. Maruk. Dasar Maruk, beli aja Pak Surya. Kan gampang, udah ada di apotek-apotek seluruh Indonesia. Oh gitu, gue udah gak batuk lagi. Lanjutin ya drama-drama Cinanya ya. Oke. Tidak ada yang tahu bahwa wanita ini menyamar sebagai OB. Dan sebenarnya wanita ini adalah seorang CEO. Masa CEO kayak begini sih, A? Hah? Iya CEO, si event organizer. Tapi udahlah Yuk, makasih ya. Udah kasih gua OBH Tropika Extra. Gue gak batuk lagi. Sama-sama dong Pak Surya. Makanya kalau batuk dan pilek menyerang, Ya OBH Tropika Extra aja.